Къамел деш ю Маршо радио. Дагестанера вахархо Махмудов Сайфулла чувоьллина лоьрачу хьелашкахь колонехь 8 шо даккха, Шемахь Ислам пачхьалкх тӀеман тобанан могӀаршлахь лелла аьлла. Цуьнан гӀуллакх листира Къилбаседа Кавказ тӀеман гонехь кхелехь. Талламхойн версица, 2013-чу шеран мангал-баттахь дуьйна 2015-чу шеран мангал-батте кхаччалц Махмудов хилла Шеман территори тӀехь. Цигахь цо ларйина Ислам пачхьалкх тобанан объекташ, дӀаса а бигина, тӀом бан а Ӏамийна тӀемалой. Ткъа иштта дакъа лаьцна Ракка гӀалахь хиллачу тӀеман тасадаларшкахь. Махмудовс тӀелецира ша бехке хилар. Цундела цуьнан гӀуллакх листина делира шатайпачу кепехь, хаам бо кхелан зорбанан сервисо. Дагестанан кхечу вахархочунна оццу кхело масех а кӀира хьалха кхин а луьра таӀзар дира, 11 шо хан тоьхна, цо Ислам пачхьалкхана муьтӀахь хила чӀагӀо ярна. Вуьйцург ву Маматханов СаӀид. Талламхоша чӀагӀдарехь, радикал ислам идеологина реза волчу цо чӀагӀо йина, цара ма-дийццара аьлча, террорхошна тешаме хила. Телефонца ша дӀаязбина видео кхайкхам Маматхановс Telegram мессенджерехула хьажийна хилла Исламан пачхьалкхан векале, чӀагӀдо талламхоша. 17 шо колонехь даккха хан тоьхна кхечу цхьана дагестанхочунна. Иза ву Шайхвалиев Керим. Кхело сацам бина, иза гӀоьртина хилла низамца йоцучу тӀеман тобанах дӀакхета. Ткъа иштта Ислам пачхьалкхан тӀемалошна ахча дахьийтина цо, 50 сов эзар сом барамехь аьлла. Цу тайпачу цхьана гӀуллакхехь дакъалоцуш хиллачу адвокато Азизов Амира дийцарехь, Маматхановн а, Шайхвалиевн а гӀуллакхаш хьалха къасто магара тӀемалойн маьрша дахаре берзочу комиссехь. Амма цо чӀагӀдарехь, хьал хийцаделира Абдулатипов Рамазан Дагестанан куьйгалхо хӀоьттинчул тӀаьхьа. Абдулатипов Рамазан Ӏедале веача, цо хийцира комиссин цӀе. Дагестанан проблема йолчу хаттаршкахула болх беш хир ю и комисси аьлла. Цунна чӀогӀа лаара дерриг а шена хетачу агӀор дӀанисдан, амма цул тӀаьхьа цхьа а хӀума болх беш ца хилар. Иштта цу комиссин балхах а хилира хӀумма доцург, хьалха цигахь маьршачу дахаре юхаберза лаам болчу нехан дехарш баккъалла а луьсташ хиллехь а, дуьйцу Азизовс. Бехк тӀелацар а, дохковалар а, цул тӀаьхьа шатайпачу кепара кхелехь гӀуллакх листар а, иза дара низамашца йоцучу тӀемалойн тобанийн декъашхойн ладоьгӀийлерг, боху адвокато. Бакъду, цигахь хилар. Стаг ша дохковаьлла бахара, амма гуш дара иза иштта ца хилар. Ткъа нагахь цо цӀий Ӏанийна хиллехь, цунна догӀуш долу таӀзар дора. Оццу Шайхвалиевс цхьа а стаг ца вийна, тӀамехь дакъа лаьцна а вац иза. Иза дохковаьлла ша лелийначунна. Ткъа цунна 17 шо тоьхна. Амма Шемахь баккъалла а хилла а, тӀом бина а болчарна дуккха а лахара хенаш туху. Мичахь ю логика? Стенгахь ю нийсо, хоьтту Азизовс. Исаева Светлана ю Дагестанера бакъонашларъярхо. Цунна хетарехь, комисси юхакхолла езаш ю. Комисси шен болх бан йолаеллачу хенахь цигахь баккъалла а гӀо дора. Цу юкъатоьхна бара юкъараллин векалш. ГӀо оьшучарна гӀо дора. Хаалуш дара Ӏедалш цхьаъ хийца лууш хилар. Амма Абдулатипов варца берриг балхах цхьа хӀумма доцу хилира. Эххар иза а сецира. Карарчу хенахь Шема тидаме эцча, цкъа а ца хиллачу кепара оьшуш ю и комисси бохуш дуьйцу Исаевас. Цунна хетарехь, Дагестане цӀа берза лууш болу дуккха а нах кхин бахьана доцуш кхоьруш бу шаьш еха хенаш а тоьхна чубохкарна. ТӀемалойх бисинчу зударшца муха балахь а болх беш бу. Бакъду, уьш лоьцу, чубухку, амма тоьхна йолу хан такхар тӀаьхьатотту. Ткъа цул тӀаьхьа, суна бевзачу адвокаташа дийцарехь, аьтто хуьлу арахь яккха хан тохийта барт бан а. ХӀаъ, цхьацца меттигаш йогӀу баккъалла а хенаш тухуш а. Амма божаршца болх беш цхьа а вац. Уьш къайлаха баха безаш хуьлу Туркойчохь, Ӏедало шаьш лецарна а кхоьруш. Я Европе дӀабаха гӀерташ хуьлу уьш. Дуккха а дӀабоьлхуш бу карарчу хенахь Украине. Амма уьш цӀа богӀур болуш бара, юхабоьрзур болуш бара маьрша дахаре. Чубохку, хенаш тоха уьш тоха йогӀучарна, баккъалла тӀом бинчарна. Амма масса топ караэцаза болчарна, шайгара гӀалат даьллера, шаьш Ӏехийнера, шаьш дохкодевлла бохучарна, царна гӀо дайша, доьху бакъонашларъярхочо. Кавказ.Реалиин корреспондент гӀоьртира маслаӀатан бартбаран комиссин куьйгалхочуьнца, вице-премьерца Джафаров Рамзанца зӀене вала. Амма сиха комментари эца аьтто ца белира цуьнан. Вице-премьеран белхахоша жоп делира, Ӏедалхочо телефонехула хаттаршна жоьпаш лур дац аьлла. Ткъа Дагестанан Ӏедалерчу хастано дийцарехь, Джафаровна ала хӀумма а дац комиссино бечу балхах лаьцна. ХӀун алалур ду деллачунах, доцчунах. Ӏедал цу агӀор болх барна сагатта дац. Антитерроран комиссеш ю юкъ-кара кхеташонаш дӀахьош йолу. Цара отчеташ ло шаьш беш болчу профилактикан балхах лаьцна, дешархошца а, студенташца а цхьаьнакхетаршна тӀехь чекхболуш болчу. Гергарчу Малхбалера цӀа бирзинчу нахаца болх беш мила ву? Цхьа а вац. ФСБ, кхел, набахте. Иштта ду цу нахана кхочу дакъа бохуш дуьйцу Дагестанан Ӏедалерчу хьостано.